Саха СССР, РСФСР, СССР үтүөлээх тренерэ, Саха СССР үтүөлээх учуутала Дмитрий Петрович Коркин үбүлүөйдээх 95 сааһыгар аналлаах дьаһаллар чэрчилэринэн норуоттар иккардыларынааҕы научнай-практическай конференция балаҕан ыйын алтыс күнүгэр бастакы нүөмэрдээх бырабыыталыстыба дьиэтин улахан мунньахтыыр саалатыгар буолан ааста. Улуу тренер хаалларбыт үлэлэригэр уонна нэһилиэстибэтигэр олоҕуран кэпсэтиилэр биэс сүрүн хайысхаларынан бардылар. Конференцияҕа Россия уонна тас омук дойдуларыттан Сахабыт сириттэн барыта 165 учуонайдар, тренердэр, спорт араас салааларын салайааччылара, исписэлиистэр кытыннылар. Дмитрий Петрович Коркин учуутал быһыытынан үлэтигэр үрдүк кылаастаах спортсменнары бэлэмнээһиҥҥэ, дьарыгы былааннааһыҥҥа, тустуу ньымаларыгар уонна медицинскэй хааччыйыыга үлэтин хайысхалара ырытылыннылар. Спорт хайдыан сөптөөх хайысхатын барытын хабан бу Дмитрий Петрович Коркин хайдах курдук улахан результаты хайдах итиспитий туох дьарыгар кистэлэҥ туохтардаах методтардаах буолан инник улахан результаты ылбытый диэн туохха боппуруоска эппиэттиир гына дьоннор билигин бу һөҕөн махтайан этиилэрэ уонна Дмитрий Петрович кырдьык билигин төһө ырааттаҕын аайы кини учуонай буолара өссө көстөн иһэр. Кини дириҥ билиилээх, улахан талааннаах педагог. Өрөспүүбүлүкэ таһыттан кэлбит учуонайдар, тренердэр кэлэн кыттыылара научнай-практическай конференция таһымын үрдэттэ. Что нужно спортсмену больше, чем не спортсмену? Ему нужно много-много железа, потому что ему нужно хорошее обеспечение организма кислородом. Кислород отвечает за рост мышечной массы, кислород отвечает за выносливость, кислород отвечает за стрессоустойчивость. И вот чему был посвящен мой доклад. Я очень надеюсь, что меня услышали тренеры, потому что, конечно же, тренер должен не учить своего подопечного не только там спортивным техникам, это благодаря наследию великого Дмитрия Петровича здесь все знают и умеют, но и тренер должен учить спортсмена правильной культуре. Вот питание и сегодня уже культуре восполнения тех дефицитов, которые там имеют место быть абсолютно у всех. Самое главное его достоинство в том, что он проводил тщательный анализ как сам, так и привлекал к этому спортсменов. Поэтому именно то, что совместный анализ проведенных поединков, совместный анализ соперников, да, они привели к тому результату. Потому что участие, активное участие спортсмена в аналитике – это очень важно. Он понимает, зачем это движение. Смысловая нагрузка любого тренировочного занятия должна быть понятна спортсмену. Иначе не сможет, значит, разнорабочий, бросая песок или поднося кирпичи, выстроить здание. Поэтому он тоже должен уметь вместе с тренером и ждать от тренера чудес каких-то, что он даст чудесное задание, которое ты не понимаешь, но ты это сделаешь, понимаешь. Такого же не бывает. Спортсмен должен сознательно относиться к тренировочному процессу, и он должен понимать все то, что дает ему тренер. Научнай-практическай конференция саҥалыы форматынан барда. Соҕуруу киин сир учуонайдарын кытта Сахабыт сирин учуонайдара билигин үлэлии сылдьар специалистэр кыттыһаннар хардарыта билсиһэн, кэпсэтэн, өйдөһөн, өйөнсөн бииргэ үлэлииллэрэ кэрэхсэбиллээх. Сыалын хадачытын хиттэ диэхпин баҕарабын. Бу конференция түмүгүнэн резолюция тахсыаҕа. Бу резолюцияҕа биһиги кэлэр 2021 сылга Олимпийскай оонньууларга Дмитрий Петрович Коркин 100 сааһыгар бу үлэ-хамнас хайдах барыахтааҕа диэн сыаллаан суруктаан ыыттыбыт. Онно этиилэр киирдилэр. Бу правительствоҕа даҕаны уонна спорт министерствотыгар уонна тустуу федерациятыгар эмиэ этиилэр киирдилэр. Онон дьэ үөрэтэн көрөн бараннар түмүк оҥоруохтара. Онно дьэ ол түмүгүнэн бу 28 сылга дылы биһиги биир циклга хайдах үлэлииргэ-хамсыырга түмүк тахсыа. Улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин 95 сылыгар анаммыт научнай-практическай конференция Коркин айымньылаах тренерскэй үлэтигэр уонна научнай нэһилиэстибэтигэр ананна. Аныгы тустуу хайдыыта хайта барыахтааҕар оҥоһуллубут дакылааттар этиилэр аны 4 сылынан. Дмитрий Петрович Коркин 100 сааһын көрсө бэлиэтэммит дьаһаллар олоххо киирэллэригэр үгүс тэрээһин үлэлэр ыытыллыахтара.